Hello Mising réngam, ngo P Lagaso official channel lokké, réngam takam no pé kumpasudung, silo Laimikuri area so ngo dung, sé Ache Bottala bulukké aliyém bikkola, aipé homoisal porilung, odok, ngo drisyo kídídém nolum léngkan pémna sé silo noluk kéralo so daglen dung. Ngo silo sé Laimikuri area ngo so dung. Sé Ache Bottala ali talorok ongom makupénam pidung. Apíngé kindak homoisalo poriyém kapé kapé idoji, aru ngasodé kapé kapé poriluji sé apíngé kal dutoka. Ngo aru élé agodolo ngo léngkanyé. Kapé, élé aru ida. So, dei. Ondo gupo pon nana, ayo. Fishery luma bomla aru okolok. Ayo on. Oh, ngoluk side té kamang bar. Sé odung kubo i. Odung kubo ne? Oh. Sir aru botta kapé? Dek kai. Aru agodolo ngo gílak apo par. Kuma madai. Aka sé sin aliyém bikkorung. Kangkítoka, élé. Dolung sokké aum kugra, bulum ajok tatki baru. Bapre bap. Kai dungkíto. Nol sokgung kai? Oh. Asi sé kapé dulu ko sampai botakan. Zero kai? Okolokké asi sampai botakan baru. Kole ané mane motauri biyang nam ko dune. O deta kane. Sé dolu sé okkom da kane. Milanpur hobo mane olokké. O Mulanpur. He bojar lokké giran na sé Mulanpur dém pada kampé, kinné kíríng kadupé. Oke, kangkítoka sira moyum katarém mane Ache Bottala kap ngasolo poriluji. Ngo aru nolum léngkanyé. Sé ali talero gari ém duksam na letung tractor. Odokké sé ngoluk Lagasu Opun kébang manggasunam, ngolukké sé Dino Lagasu apíngé kindo, buluk ukum sé kapé sirok ail do kapé botal dungaji apíngé sém kangkítoka. Surokom pé darobla gílenna kanam accha adayam, fishery ém ngom biyagam. Ukum ém ngom lumabam tobo adai. Arugom ngom adayam tobo. Darom marape hagorom pé ildung. Okkom sine lapo sutoma. Accha adayam pakkang. Gari ém sin lumtobo. Halo, sabar dung mangkobo, mangkobo. De kongkang ko bai. Koyo 1 ghonta iye pé boro kono o bangun ha mu. Pa gor pi pak dan dong bolo. Sopé putak da accha. Sa putak ta jaboro nu. Sok billa ho logla. Lokin bitkola. Jen gari anam lapo. So nyam lupa ko. Lupa ongkang ko mbito ko na lupa. Sé ngoluk Opun kébang lok manggasunam ngoluk sé Dino Lagasu apíngé kindak baro, Laimikuri area sok, Mulanpur émko jaga da. Kapé bulukké ekdom mane banpani sémpé aru pesine ngolum mépokol porirung sémpé jodi sé banpani aimílo, pumi ase aimílo kapé ngolu Mising réngam turiye ji érém tu mépngai simang, aru sé silo mangké, kapila sémpin homoisang kídí sém Okhom sorkare bulu kapin jagade ngasot dakji, kapin jagade ali daimaji, okolokké ase biraduji édé ngasot kídídém kapila sorkare kamaji ém apíng Mising réngam kinmopé lagidung. Kangkíto ase silo supak ngo 3 ghonta ngo lédípé ngo supak pídung, 3 ghonta lédípé sin sé sokkudolo Ache Bottala, kangkítoka. Bapre bap. Machine lumpak. Gari adai. Mane. Asa, asi sé okolokké hémpé bidarung émna padun ba. Teta abu. এইবাৰ না, contact lo 10 minute aralo mukto he bipak gan ka. To hupak 1 ghonta irakkubo, 1.5 ghonta irakkubo, hupak olen bom dukkubo, he len mange ai. Gari hok, kuita ka se hok. Hok lupak gan to. Len biang ai la, hupak 1.5 ghonta so humpo bipak kangku. Mane, aropé, mane, bosore budi sémpé irang na? Sinyi na besi dune. Sinyi nai? Sinyi na hampi dune ko. Arak bom semar ko iku mangan na. Machine sé aidung apo da? Botton generator. Ani, ede machine he botton generator. Kopa he ami kaman ho, pukku ho pulsan. He tura he. Ba, goru rin ko. Goru rin ko, he kaman tulai dung. He siddhir pita re paha, se. Fishery ai? Ek pura usora usori fishery, botton fishery he. Gai gai ungu dungai. O he, hupak. 1 ghonta ara hupak sine bele lumtil dun bal jaga be. Bele. Sotiyam siddin fishery am kabi yetkom ne, yetkom na maje. Into yetkang ke tunga ami bolok bida bom na. So, okolo bosai lain. Mane, setu mane jola ekdom agorom pe idan ka je. Agor pe idan ka. Kapi e bonem pin turbik ara alo na addu koi si poroge tu apir koi ne basi tomang. Komam dan ka. Bajaba wo dungai, poroge dungai, apir pini oko jente tipu si toku. Acha, goru gururém kapé kapé? Goru kambala okoi be goru gam to. Station bal bojar tale go. To ko de, ado de mu ko dolu ok taniyam goksula gari le bike soni ko rokare gari soni rang jenten nilen to soni ko po posi kam baki de ipai su tomang lobom pe. Lobom pe na 10 minute aralan mut pe ampa giri asi tongan pipak kane. Bolok pak dan kane. Upai baru. Ele. Supak. Ayo barsala. Ada. Odokké Mising réngam silok video sém soggolo mépodubo. Ríksulangkupé akon video do. Odokké appíng kal dolangka.